Uga ninta? Bereken barang baru. Hidup Mama Ginting. Apai ka barangta, ya? Jadi, bujur man kam kerina kekelengen kami si lit i bas runggun simpang proyek Simpang Murah enda. Mungkin kam labo kami jelas, sada kuta kami Aji Lembah nari, ia mbelang denga jah jumana ersabahna. Jadi jenda sitik ka, kami pe perpulungen si i Aji Lembah bajem denga. Cuman meriah ukur kami, i bas lit hubungen kami ras Bapak Fitri Jakarta bage pe ras turang kami. Enda me dalanta jumpa i jenda bas wari enda. E maka i bas gegeh kami si kurang pe, lit ndai baba kami sitik tandana penampat kami ras toto kami, gelah lalu bage kerna kai sura-suranta. Lit ndai sada pesan arah Bapa, denga kami ngerana Bapak Fitri Jakarta nari, Pertua Emeritus Bapak Fitriani Ginting, Hakim Agung. Jadi jenda ndai si ingetkenna man kami, kataken kari man panitia, arah kami 100 sak semin nina. Iya, tepuk tangan si meriah man Pertua Emeritusta, kekelengenta Jakarta nari. Luar biasa. Iberekenna kari BO-na arah. Iya, tepuk tangan si meriah. I bas kami nari. Tuhan kari si masu-masu, gelah seh kerina sura-suranta i bas runggunta enda. Bujur. Pak Arit, tanggal 7, bulan 7, ulang tahun di rumahta Binjai, Tanah Merah, Jalan Gunung Sibayak nomor 9. Bage pe lit pengkukuhen anggota. E maka pe kam anggota Arit si proyek enda, gelah usahakenndu reh pagi tanggal 5 enggo reh i Atambua nari pendoa, mulai malam Senin, Senin seh wari Selasa. Baik kam atendu ertoto, ujah reh kam. Bujur. Enda kata bas kami na. Empat setengah. Empat setengah. Lima. 500. Sudah mulai-mulai. Bertarigan, ya. Tiga. Apa dia bertarigan nawar? Miskin aku sor. 500. Hah? Sekali 500. Bertarigan dai. Mulai. Tiga. Tiga, tiga. Ya Allah, ya Allah. Bertarigan dai. Iya, masuk barang baru. Ngeri ini kena di mula asli enda. Weh. Enda pe manuk, manuk kalak Kristen. Oke. 150.000. Ih, iya. 200. Sekali. 300. 300. Oh, mana nih? Tambah mana? Iya. Tiga setengah. Tiga setengah. 400. Empat. Jadi mulai panas mesinna. 500. Berubah kami. Beru Karo. Tepuk tangan untuk dari Karo. 500. 500. Dua kali. 500. Beraikan. Bapak Andra Pinem, en penampat kami bas bangun enda, duina 1,5 juta. Kami i bas keluarga Bapa Atalia Bangun, bage pe wakil ketua panitia, ibereken kami penampat. Sekali more. Oh, 3 juta rupiah. Nah, kami keluarga Bapak Naras, Bapak Ron Ginting, panggilan kami Ulang Gima. Enggo sada arih kami ndai arah Moria, maka ning kami ndai ipersembahken kami guna pembangunan gerejanta ras PKPW-nta 3 juta rupiah. Aku jenda, perban enggo lanjut usia, sisada nari 500 ngenca tabereken kami lebe. keluarga Bapak Gledis, Tanah Merah, firman Imam Tanginangin, untuk bangun gereja, 3 juta. Sitik ipersingeti kami man banta kerina, ketepaten kami Tanah Merah pun lagi bangun, ya. Mungkin ini bisa menjadi acuan, ya, bahwa membangun ini harus melibatkan orang banyak. Contohnya misalnya harga batu bata ninta kari 300 perak. Kalau tiap anak sekolah minggu kita mengambil lima saja, berapa jumlah jemaat kita sudah dapat. Ya, semen misalnya harganya enam Kitik-kitik, tapi nampati. 1,5 juta, bujur. Kitik. I bas kami nari sekeluarga, Pertua Emeritus Bapa Nando Ginting, 2 juta. Iya, tepuk tangan, Emeritus ta. Ya, bas kami, aku Diaken Nande Roy Beru Tarigan, buat kami jenda 1,5 juta. 1.500.000. Ya, seh ka paksana bas kami keluarga Diaken Nande Immanuel Beru Sembiring. Si pemena lebe buat kami 2 juta. 2 juta. Kami i bas keluarga Pertua Nande Pebi Beru Sembiring, ipersembahken kami 1,5 juta. Kami Ribu Pebi, Pertua Ribu Pebi, ipersembahken kami 2 juta. 2 juta. Ya, adi lit denga kam pertua diaken si lenga ndai reh, maka mari kesempatan enda. Oke, ya. Ai kari kam ngata. Maka kami keluarga besar Vikaris John Freddy Tarigan, enggo itotoken kami sebesar 1 juta. Kis ndarami pangan. Jumpa pangan galang, igontong-royongkenna. Adi kita enggo ipasu-pasu Tuhan, mari sibuat baginta guna mbangun gerejana. Ndai bas nomor 3 e ndai, la kuidah ndai megang sorana. Siulihi, siulihi megang. Adi kita enggo ipasu-pasu Tuhan, akep ina denga. Adi kita enggo ipasu-pasu Tuhan, mari sibuat baginta guna mbangun gerejana. Amin. Sekali. 300.000. Uai. Kecil kap e. 300.000. Sekali. Iya. 500. Hah? 600. Beru Karo Daya, eh? Ena, kuidah beru Karo, ya. Lumayan ka nai. Enda beras e, beras ka Kristen. Ya. Uai. Enda beras Kristen. Uai. Pakai pagi. Sekali, no, Tuan. 250.000. 15 kilo, ya. Panitia yo la keri. Belum tikar kita panitia. 250 sekali. Iya. 300. Kam? 300. 300. Enda beru kai e? Idah ngerayon dua ikut tarigan e. Irit, irit, ayo nepe irit. Ini tiga bukan dua nai. Seri. Seri. 500. Oh, berapa ini, guys? Gua pe beru Biring, Bibi. Bibi. 500 sekali. 500 sekali. Iya. 500 dua kali. Tolong kata, kusikken sitik man beru Karo, man beru Ginting, nak, ah, benaken, ah, nak, ningen. Tolong, pindu sitik, ca beru Ginting ras beru Karo ndai. Nak, enggo benaken, nak, ningen, ya. Tolong, tolong, tolong. Hah? Tolong. Lo gertundu ia. 500 dua kali. Uga ninta, 500 dua kali. Reken. Reken. Langsung. Ya, tepuk tangan si meriah. Ia man bandu kam Permata mari, sekalak kam dua kalak inangki mari. Permata kita mana Permata? Permata, halo Permata. Sini aku. Lanjut barangta. Semangat deh kami. Kerja harus anakta Erwin ini. Jadi Erwin kan membuat bagi. Jadi, sebenarnya aku dengan Erwin, ngombe, pasal aku kira-kira ada ngena, sering ngai bagian kita keluarga gitu. Jadi, enda ndai kubaba, undangan sobek, sobek ke bagai. Ndai badan dulu aku mereka bangku. Enda lit 12, buena 2,2. 2 juta 200, benar. Kami ras Nande Erwin, penuran ibu, 3 juta. Kita ke seterusnya, ndai pe ntah apa kerna second. Maka second proyek enda pe harus pe akam itu 6 bulan si lewat, kutaken man Karis. Pulunglah second enda, kami dan musuh kataken lah kerasu. Oh, Subraya, enda 500. Iya. Hendra Subraya 500. Jadi jumlah enda kerina sekitar enda lebe kubereken sekali untuk undangan sobek. Jadi aku la mbue 3 juta, peran bage da sitik, man banta kerina 10. Bulan siwah, aku kan ketua pembangunan gereja Sabtu kita kan. Iya, iya. Jadi dan terpaksa dibagi. Maka dan luman perpulungan proyek. Ini dia. Sebelah, Pak. Sebelah. Hei, lawe main. Mana tahu? Ui, asa kai? 18. 18. 18. Bisi rembuk kami ya. Rembuk. Oh. 185. 19. 19. 195. Hah? 195. Maksudnya sekali ya? 195. 195 itu akhirnya 1 juta. 19. 1 juta 900. Langsung saja hormatkan. 2 juta. Hei. Nade nangin ini lalu kaleng-kaleng. Tepuk tangan kita nangin lebih ya. Hei, luar biasa ya. Main. 2 juta sekali. Jangan karena mengenai motah itu, ubari buai. Dua sekali. 14. Enda? Berapa nih, Bu? 15. Hah? 15. Apa 15? Beru apa kambe? Beru Karo. Sorry ya, ini nade nangin ini loh. Oh, 16. Lo main-main nade nangin, eh. Sorry ya. Beru Karo, Beru Karo. Tidak pernah menang Beru Karo dengan Beru Nangin. Terbukti sekali nendo. Tahu kami turang dua ini. Kutahu kami ka turangku. Tunjukkan keberanian Duda Karo. Ayo. Hah? 8. 9. 9. Nah, ayo tigan, tigan. Ribu ndai lah man. Ya, gaskan langsung. Gaskan, ya tahu. 9 saja, main. Sekali. 900. Si kapal ini deh. 1 juta. Hei. 500. 5,5. 5,5. Sekali 5,5. 600. 600. 600 sekali. 600 dua kali. Uga ninta reken? Reken. Ya, langsung kasih. Langsung. Kasih. Kasih nako. Mana Permata? Kasih nak. Ini nako. Reken Permata, reken. Kasih, kasih. Serius? Ini lah nih, ya, ini yang terakhir. Terakhir, woi. Terakhir. 700. 7,5. Mana? Kakak Tigan. Tigan. Tadi 700. Naikkan. Delapan. 800. Iya. Tuai, kam beru kai? Ola pagi sempat talu beru Karo bandu Tarigan. Sekali Tigan. 8,5, 900. 900 itu saja, tenang aja kam. Sembilan, masuk. Masuk. Masuk, ola kam mbiar nih, bas, untuk acara bas kena ola kam mbiar. Woi. Masuk saja, ola kam mbiar. Masuk. 900 sekali. Ola bagenda saja bandu Tarigan. Baik, ini dari kam suruh aku. Menemukan deka nari baik. Sekali. Dua kali. Dua kali. Uga ninta bereken? Langsung, bereken. Kasih langsung. Lipat aku. Pasok baru-baru. Rende kakak ini. Duduk kok aku putar kan, duduk kok ketemu. Nina bage beru Ginting ai. Oh, ai. Aduh. Tigan, sembilan. Sembilan setengah langsung 1 juta tigan. Mungkin piro? Lang. Begini, tigan ikut. Oh, begini. Lain, beda. Beda nadana. Adi kami, oh, tigan, beda lah tanda ini, saya. Iya. Kan? Oke, ya. Ini ada. Sembilan nindu. Weh. Sembilan setengah langsung kita bulatkan sada ikat. Satu juta. Sembilan setengah. 1 juta. La lit tandingna. Nande Tigan ini dong. Bukan macam-macam Nande Tigan. Si cantik Nande. Nande Tigan 1 juta sekali. Satu, satu. 1 juta. 100. Beru Ginting. Weh. Beru Ginting, Beru Sembiring. Beru Sembiring. Weh. Emang tamin-tamin kasih gitu. Tigan, Nande Tigan. Maka kan kiam. Iya, iya. Atau satu-satu limpul. Berikan sasa. Berikan, buktikan langsung bahwa kamu asli Beru Tarigan. Satu. Hah? Satu, satu, dua kali. Dua kali. Langsung. Berarti kan, kan? Langsung tiga kali. Hei. Kasih. Enda anak kami, Tambar Malem, bebere Tarigan Sibero. Kami bas runggun Pamah Tambunan nari. Jadi, i bas kami runggun Pamah Tambunan, e me gunana pati i bas pembangunan gereja, i bas proyek Simpang Murah enda, ya, ula nindu bue belinna. Maka si banci sampati kami, e me buena 1 juta. Janah ikut ka nge kami kari ngelelang bage. Saja nggerak denga ndai, sekali ning kami bage saja. Maka, bujur ning kami, enggo ialo-alondu kami, Tuhan si masu-masu, tetap semangat kam runggun Simpang Murah enda. Bujur, wanindu. Ya, bujur, ninta man runggun Pamah Tambunan, wan lebe kam kundul. Ya, kekelengen Tuhan, jenda kami pe mewakilken kekelengenta Pendeta Rasta Beru Tarigan, bage pe Abang Naras Bapa Eike. E maka, janji imanna ikatakenna 1 juta rupiah. Tuhan si masu-masu, mereken kesehatan kejuah-juahen. Bage pe kekelengenta Bapa Ila, iakukenna janji imanna sekitar 3 juta rupiah, i Namodah. Totoken sehat mejuah-juah i bas jabu. Sada nari, Linda Berandang nari, iakukenna janji imanna 1 juta rupiah. Sada nari, dua kali nari. Iting Ila, ijanjikenna janji imanna 500.000. Njayam Binjai, Sembiring, kepiga. Iakukenna telu sak pasir, telu dam pasir dan satu sak dam batu. Ya, enda me mungkin si totoken kekelengenta gelah sehat mejuah-juah. Bujur. Sentabi lebe, terkisik, sepindo lebe waktu kerna i jenda enggo. Oke, Bang, aku udah aku idolaku ke Ginting, Bang. Aku bagi kam, aku udah mamaku berbere Ginting. Sekali ndai. Ola pernah enam lima setengah. Ginting, ola main-main kam. Hah? Enggo pasti. Ih. Ulang dua kali. Uga ninta bereken? Langsung. Ya. Kasih anak kami Permata. Suas. Wah, ola ndiriken di kabupaten e. Gaskan terus.